Après le cas du filtre à particules qui était relativement urgent, là je vais me pencher sur un autre cas que je traîne depuis un petit moment. J'ai mis en marche l'essuie-glace arrière et là, normalement, vous devriez entendre. Je vais démonter cette grosse garniture qui est là. Là, je vous montre les emplacements des vis. Il faut aussi enlever les garnitures plastiques qui sont en haut, qui entourent toute la lunette. Donc elles sont toutes les trois, elles sont là. Il faut d'abord enlever celle du milieu et ensuite les deux qui sont de chaque côté. Et après, il faut enlever le gros morceau. Une fois les garnitures en plastique enlevées, il faut faire attention, il y a des vis de chaque côté. Et c'est du Torx 20. J'en ai déjà enlevé une. Alors voilà ce que ça donne une fois démonté. On a accès à l'intérieur du coffre. Le moteur est juste là. Voilà comment ça se passe au niveau de la garniture. Là vous avez des agrafes métalliques. Il suffit d'utiliser un outil comme celui-là, ça va bien. Et après, une fois que vous avez dégagé tout le pourtour, il faut tirer dessus, ça vient tout seul. Maintenant, je vais retourner à l'intérieur et je vais actionner l'essuie-glace pour voir si ça fait toujours du bruit. On dirait bien en fait que ça vient de l'intérieur du moteur. Je vais enlever les trois vis, je vais le débrancher et puis on va inspecter tout ça. Avant d'enlever le moteur, surtout ne pas oublier d'enlever le bras. C'est un écrou de 13. Il suffit de le faire bouger de droite à gauche et il vient assez facilement. J'ai enlevé le cache de protection qui se trouve ici, ainsi que toutes les vis. C'est du Torx 15. Là, on a une meilleure vue sur le mécanisme et sur le moteur. Bon, a priori, côté mécanisme, je vois rien d'alarmant. Par contre, là, ce qui m'inquiète, c'est ces petits copeaux là. Bon, je vais passer un coup de lubrifiant et de nettoyant et on va voir si ça change quelque chose. Allez, j'ai pulvérisé de la graisse blanche sur l'ensemble du mécanisme. Je vous avais parlé précédemment de lubrifiant, mais c'est de la graisse blanche qu'il faut mettre. C'est le moment de vérité. Bon, et bien voilà. Résultat sans conteste. Après le premier essai, j'ai eu une grosse frayeur. Rien ne se déclenchait. Je l'ai redémonté et je l'ai fait aller manuellement. Et puis j'espère que ça vous aura aidé.